Таһырдьа куйаас бөҕө буолбут дии. Күөлгэ мунду тахсыбыт. Хайа доҕоор, ходуһаҕын кэрийэн көрдүҥ дуо, хайдаҕый? Ээ, иллэрээ күн кэрийэн көрбүтүм, хойуутук тахсан эрэр эбит. Аны икки нэдиэлэнэн оппутун саҕалыыһыкпыт. Аҕаа, мин эйигинниин барсыам этэ. Мин эмиэ, мин эмиэ. Оҕолорбут барахсаттар улаатыннар дьон көмө буолан эрдэхтэрэ. Маайыс, ыл хомускар оонньоо эрэ, сүбэтэх ыраатта. Ээ, хата иһинэ таарыйа оонньуу. Хайа, Ыппыт үрэр дуо? Ыалдьыт кэллэҕэ буолуо. Чэ, ылан үөһэ-аллараа туруҥ. Ыы, Сахаар оҕонньор, тугу иһиттиҥ? Суох, мин эрэйдээххэ туох кэпсээнэ кэлиэхэй? Арай эн бэйэлээх наадаҕар сорук боллур уол буола сылдьабын. Улахан кинээн эйиэхэ кыраамыкы сурук ыытта, ону тус бэйэҕиттэн тутан хаалыҥ хаал Өлдүм, мэһэйдээмэ эрэ эн. А бу туох суругай? Куорсуннаах эбит дуо? Тугун билиэмий, кыраамыкы сурук туппут тойон аахтарын истиэм буоллаҕа дии. Куорсуннаах эбит дуо? Оччоҕо оонньуута буолбатах буоллаҕа. Дьыаланы тус бэйэҕиттэн тутан хаалыҥ ини. Туттум аа. Аҕаа, мин ааҕыым көрүөм эрэ. Кэбис. Сэмэ, ааҕан да көр. Инородцу Егору Леглярину Сиги Долгалаах Чжэн хочотун Захар Маситка мин биэрдим староста наслега Иван Сыгаев Тыый, ол ата хайдах? Бу ходуһабытын Сахар оҕонньорго биэрин диэн дьаһайбыттар дуо? Дьэ сирбин биэриэм суоҕа. Мин тугу билиэмий? Улахан кинээс ыйааҕын кыайан көтүрэр күүһэ суох оҕонньорбун. Биэр диэр буллаа ыллаҕым дии. Хочоҕун биэрбэппин. Убачча дууһа биһигини хайдах Сонуохпун, сонуохпун биэрбэккин, ходуһан биэрбэккин. Эн бу туохун саныы-саныы киэбирэ дьабыҥҥыный? Тыый, улахан ыйаас кинээҕин толорор буоллахпыт дии, хайыахпытый? Ити суругу тутумуохха баар этэ. Онтон тутан кэбистибит дии. Саха норуотун уһулуччулаах суруйааччытын Амма Аччыгыйын «Тоҕус төгүлү тоҕо» диэн айымньытынан интэриэһинэй, элбэххэ үөрэтэр айаҥҥа турунуоҕум. Бастакы тоҕо Эрэ бу улахан биэдэрэбит наһаа ыарахан буолсу. Эн тутарын дуу тукаар? Ээ, бу улахан биэдэрэ кылдьыыта илиибим быһа киириэ. Отту түлүккүн кэтээ тукаар. Үтүлүкпүн дьиэбэр хааллараастым ээ. Чэ, барыахха, мин хойутаатым. Ай. Оо, буолаахтаатаҕа. Эбээ, ичи тугу этэҕиний? Эйигиттэн хоргутан хаҥарабын. Ноо, тоҕо хоргуттун? Иккис тоҕо Алтай! Катя, эн кэнники бириэмэҕэ наһаа үчүгэйин эрэҕин дии. Дьэ, ампаарга буочука муҥунан отон бөҕөтө баар, ол онтон ылан сии сырыт. Уонна доҕотторгор эмиэ бэрсэ сырыт эбитэ. Дорооболорун! Дьэ, мин эйиэхэ улахан кыһалҕаттан кэллим, Ирина Егоровна. Оҕом улаханнык ыалдьан балыыһаҕа сытар. Лохтуурдар отун үчүгэй буолуо дииллэр, миэхэ отунна бэрис эрэ. Кыһалҕаланнаххына, миигиттэн да кэлэн көрдөһөр эбиккин дуу, Василиса Ивановна? Бэйэм туспар буотах, оҕом туһугар. Ол оҕону эмиэ да аһынабын ээ, хайыах баҕайыбыный Хайа, ытыыгын дуу? Тоҕо таҕыстыҥ, Катя? Үһүс тоҕо Оҕолоор, сарсын эдьиийдээхпитигэр куоракка күүлэйдии барыахпыт, Иван Иванович Москваттан кэлбит үһү. Онно тиийэн баран мэликтии олороойоҕут Сөп ийэ, мэликтиэ суохпут Горик, Мишалаах Машаҕа оонньуургуттан бэлэхтэтилээ Кимиэхэ тугу? Оттон тугу ылыахтарын баҕаралларын бэйэлэриттэн ыйыт Маша тугулааный? Маны маны мээчигэ. Оттон Миша, мин массыынаны ылыам. Төрдүс тоҕо Оҕолор, Коля кэллэ! Муза ити буола көрө машиналын дьоодоҕо. Блин, киириэҕим. Аата сүрүн табаарысын хадда диигин. Табаарыспын Колябын таптыыбын даҕаны. Бэһис тоҕо Ити оҕонньор хадаҕа мөлтөх буоллах дии, эмээхсин да буорайахтаабыт дии. Хата биһэрдэ кэлэн олорон дии. Хойутаабыт ыйыталлар тура эбиппит. Эмиэ кыйын олорор сир суох да Суох ээ, барытыгар олороллор. Оо, баа түһүрүн оҕолор, турун эрэ. Кырдьаҕастар, олорун баһаалыста. Учууталбыт тоҕо кыһырдай? Билбэтим. Биһиги чуумпутук олорбуппут дии. Дии. Алтыс тоҕо Оҕолор, биһиэхэ Хабырыыс эһээтэ Сэмэн наһаа үчүгэй бу остуоллары, үөрэнэр остуоллары оҥордо. Көрүн эрэ оҕолор, наһаа үчүгэй дии. Биһиги киниэхэ муҥура суох махталбытын тиэрдэбит. Ол эрээри Сэмэн, көр бу сиэнин Хабырыыс оҥорбут үлэтин. Бу маны дьиэҕитигэр илдьэ бараҕыт. Сэттис тоҕо Оҕолоор, өйүүн соцкультура дьиэтигэр үөрэх оҕолорун кытта Советскай Союз Геройа көрсүһэр буолла. Үнүргү биэчэргэ үчүгэйдик толорбут нүөмэрдэргитин бэлэмнии сылдьаарын. Ой, мин ырыабын бэлэмниэххэ наада этэ. Кыргыттар, үҥкүүтүн үҥкүүлүү буолуохпут дуо? Оннук, оннук. Ой, мин хоһооммун үөртэн этиэм да этиэм. Билбэтим. Ийээ, биһи герой көрсүһэр буолуубут, хоһоон ааҕар буолуум. Тыый, наһаа үчүгэй дии. Оҕолоор, Советскай Союз геройун ким барыта көрсүөн баҕарар. Бүгүн үс оскуола оҕото мустар. Дьон үгүс, оскуола кыараҕас. Онон чиэппэргэ биир да куһаҕан сыаната суох, үчүгэйдик, туйгуннук үөрэнэр оҕолору көрсүһүннэрэргэ сүбэлэстибит. Куһаҕаннаахтар кэлбэт буоллугут. Хайа, кэллиҥ да? Бу таҥаскын бэлэмнээтим, сыыйа-баайа хомунан бараар Барбат буоллум. Ол тоҕо? Ахсыс тоҕо Юта, тоҕо доҕотторгун бу курдук тутаҕыный? Хаһан культурнай буолуох курдук кыскын ийэ? Сир-сир аайы эн доҕотторуҥ хаартыскалара ыһылла сыталлар. Тохсус тоҕо Буоттары хатарым. Хайбыт уохтаах бөҕүн сыыһын ыстын. Оскуола сордоҕо эбээ. Оскуолабыт ол тугу да гыналлара суохпун аан дойду бөҕүн хаҕан батын мустарынна. Былыргы кыыс барахсан иистэнньээн, ыанньыксыт бөҕө этэ, аныгы кыыс суруктан атыны тугу да билбэт. Оннук, оннук. Гербарий эбээ, гербарий. Киэр барый диэтэ кыыһын хата Тимарийиэхэ. Инньэ диэтэ да? Инньэ диэтэ, киэр баран мэһэйдээмэ диэтэ буолбат да. Көрөр сатына кыыһа, бэйэгиттэн киэр бар диэбит буолуола. Бэйэмин матыкатын уокка биэриэм ээ. Дорооболорун! Кэтириис! Ээ, тугуй? Эйиэхэ телеграмма кэллэ бу. Уччуу, чоччолох кыһыммыт төннөн кэлбиттэр. Телеграмма да? Ааһа. Ол хантан? Москваттан кэллэ бу. Майя Сидорова диэҥҥэ. Эйиэхэ быһалаах. Биһи Москваҕа билэн да ыалбыт суох. Ээ, Атын буолуо, атын. Маайа Сиидэрэптэргэ Маайа диэн кыыс эһи кыыскыт буотах этэ дуо? Сиидэрэптэр диэн элбэхтэр, ону ол оҕолорун аатын төрүт билбэппин, бааллара буолуо Маайалар даҕаны. Оо, дьэ. Сиэмин Маайаһы ити кырдьык Москваҕа ыҥырбыттар эбитэ. Онно дьэ дакылаатынан кытта барда. Оскуолалара төрөппүттэрэ бэрийэн-тэрийэн ыыттылар. Сиэним Маайа бу дьэ Москваҕа баран кыайыы хоту хотуу боҕуланан кэлбит. Онтук уһуруктарыгар сайын бастакы аҥарыгар үүнэр үүнээйилэрин суохтар диэн эппиттэр. Оо, дьэ, биһи кырдьаҕастар хараҥабыт бэрт буоллаҕа дии, хараҥабыт бэйт. Кыраны, кырдьаҕаһы ытыктыыр, ийэни-аҕаны убаастыыр, Ыарахантан толлубат, үлэттэн чаҕыйбат, күн киһитин курдук көмүскэс, айыы киһитин курдук аһыныгас буолуоҕуҥ. Мошенник баара эмиэ сыыһа оҕустаран бистэ. Мин тараҕайбыттан элбэҕи туһанаары. Былыр Туга, анти, былыр онноор этэллэр этэ. Күллэри бобор, бобор этилэр. Онтон билигин оннук бобуу суох буоллаҕа дии. Харчылаах буоллаххына күл. Суох буоллаҕына ытаа. Былыр оннук этэ. Тоойуоманчик, чэ күлэн лаһыгыратан иһитиннэр эрэ. Оо, көрүтү сорудах сэринник туолла. Дьэ кырдьык, мин былыр күлүүк буолан мөҕүллэр этим, буруйданар этим. Онтон тойоммунаан биирдэ арай эһэҕэ түбэстибит. Ол эһэҕэ түбэспиппитигэр дьэ доҕор, кыылбыт суорҕаны оҕо уоһунан сири-буору хаһан икки илиитин баппаҕайынан сири таптайан дьэ доҕор, дьулаан этэ, суос-суодал боҕук буолла. Онтон өс киирбэх биир оҕото үөһэ тиит лабаатыттан түһэн иһэн илин атаҕынан атын лабааҕа хатана түстэ. Дьэ уонна биэтэҥниэ да биэтэннээх хаһыы да ыһыы часкыы буолбатах. Мин бу өлөөрү турарбын умнан биһэммин ол биэтэҥниирин көрөммүн дьэ күлэн тоҕо бардым. Дьэ ол кэнниттэн киэһэ тойонум дьиэтигэр кэлэн баран бу диккэр уола дьэ миигин Өлөрө турдахпына, эһэҕэ сиэтээри турдахпына күлэн тоҕо бардын диэн миигин дьэ буруйдаан улаханнык мөҕөн турар. Дьэ ордук биһиги биир түгэҥҥэ түбэһэн турабыт. Ата енемеһиэ дыллаайы. Ээ тойоммун миигин кумалаан киһини Сииригэр да, сиэбэтигэр да онно дьыалаҕа уурбаттар ону. Наадалааҕынан аахпаттар. Ордук хамначчыт киһи оннук дьылҕалаах буоллаҕа дии. Биһиги былааспыт дьэһэҕит. Дьэ биһиги былааспыт диир буоллаххына дьэ көҥүл баран оонньоон көрүлээн күлүн салын ээ. Оҕонньор, суруйан үөҕүн өһүгэтэ-өһүгэтэ күлүү элек оҥостоллор. Оҕонньор, эн түөйбүккүн эбээт. Эйэ баар буолуо, ол гынан баран баай баттабылын, атаҕастабылын умнубаппын ээ. Хайа тукаам Хабырыыс, бу тоҕо хойутаатыт? Кустуу сылдьабын оҕонньор. Манна олоруохпут дуо? Сахан үлэлиэҕит. Билигин баайдарга үлэлиир бириэмэ буолбатах, билигин бэйэбит туспутугар үлэлиибит. Суох, үлэлээбэппин оҕонньор мин. Да. Сарсын сэбиэккэ тиийэммин мин эниэхэ сурук суруйтарыам. Москваҕа ыыттарыам. Молодьумаар Ильич Ленин сирин барытын норуокка биэрэбин диэбитэ. Көрдөмөлүй. Абытый, абытай, ити-ити. Көрүҥ, арай Ленин тыыннаах буоллун, арай кини манна кэллин, үөрэппит доҕотторунуун, бииргэ үлэлээбит дьоннорун кытта. Кини кепкатын уста биэрээт, аҥаар ытыһынан далбаатылыы-далбаатылыы, холкуос үлэһиттэригэр маннык диэтэ. Табаарыстар, Үтүө да, өлгөм да от үүнэн турар эбит бу Саха сиригэр. Өстөөхтөрү чугаһатыман, эйэлээхтик олорун, оҕолоргутун үөрэттэрин күүскэ үлэлээҥ. Эһиги бу дьоллоох олоргутугар. Элбэх дьон үйэ-саас тухары охтубута, эһиги иннигитэр. Бүтүн коммунист партия, бүтүн сэбиэскэй норуот күүһүн харыстаабакка турар. Кыраттан кыырсан, доҕору өһүргэтэр куһаҕан быһыы. Эйэлээхтик олорон оччоҕо барыта табыллыаҕа, үлэ барыта оҕоһуллуоҕа. Хаҥаттан саҥаны айан иһиэххэ. Чэй, үчүгэйдик олорун. Владимир Ильич биэхэ кыратык тохтуу диэн ханньанан барыҥ. Хаалыҥ ээ, кырдьык. Сүөдэр оҕонньор сордоох олоххо үөскээн, күнүн сырдыгын, күүһүн, үтүөтүн хараҥа батталга бараабыт киһи. Билигин барыта уопсайга, барыта бэйэ иннигэр. Ону этистим дии-дии колхозтан тахса сылдьар. Атаҕастана-атаҕастана тахсабын диэн айдаара-айдаара тылы кэһэр эмиэ куһаҕан. Сүөдэр оҕонньору кытта кэпсэтиэххэ сатаныыһы. Бэйэ киһи эбэтэр колхоз салайааччыта этэ буоллар син да этэ. Саата бэрт. Кыыһым Кэтириис колхоһуттан тахсыбат буоллаҕа дии. Кини манна төрөөбүт, көлөһүнүн биэрбит сирэ. Манна хас биир киистэ бурдук киниэхэ барыта күндү. Уонна тоҕо тахсыаҕай? Онтон оҕом коммунар Аммаҕа чалбааттыы оонньуура. Ол эрээри мөккүөр да мөһөөх, тыл да тыһыынча. Амма колхоз киэҥ сиринэн тайаан олорор, уҥуор Алыһардаах диэн уонна Күлүһаннаах диэн бэйэ-бэйэлэриттэн ыраах икки күөл онно. Бэттэх Күөгэй диэн 7 километр усталаах, 4 километр туоралаах үс улахан күөллээх, үгүс көйүөрдээх хочо. Барыта бу колхоз сирэ. Колхоз икки учаастактан үлэлиир. Соҕурууҥҥу учаастак дьоно үс охсор икки мунньар массыыналыын Күөгэйиттэн орпоттор. Хотугу учаастак түөрт охсор икки мунньар массыыналыын Аммах уҥуоргу икки күөл оннугар үлэлииллэр. Иллэрээ киэһэ сүүнэ ардаҕы аннынан отчуттар ыраах Алыһардаах күөлүн оннугар көспүттэрэ. Бэттэх кылыһыннаахха төбөх охсууга татыгыырап массыынньас хаалбыта, мунньуу үгүс сытара. Хабырылла үлэтиттэн төннөн кэлбитин колхозтан тахсыах буоларын истиһэ охсон дьиэҕэ хонор аҕыйах дьон биирдээн-иккилээн председателлэригэр кэлитэлээн истилэр. Быйыл кыра уола Тиэхээн ойох ылан туспа ыал буолбутугар баран олорор Логлойо оҕонньор улахан уолугар председатель Бүөтүркэ ыалдьыт быһыытынан туттан кэллэ. Дьон мунньустан баран, манна ыҥыртаан ылан тылларын истэ охсуохха дэһии буолла. Сидэркин үөрбүт-көппүт курдук кэлэ оҕуста, Татыгыра пуончата ыҥыртаран баран дьэбирдик туттан кэлэн, дьоҥҥо ситэ тиийбэккэ эрэ, күөх окко тэйиччи олорунан кэбистэ. Кэтириис кинини батыһан иһэн соһуйан ноо дии түстэ уонна хабырыллан хайдах эрэ илиититтэн өрө тардыах курдук гынан иһэн тохтоон дьон ортотугар кэлэн олордо. Хайа оҕонньор дорообо. Кысытахпыт ырааттыы. Манна олорун. Кэлэн иһин, кэлэн иһин. Үтүө күнүнэн. Анньуай өһөргөнө-өһөргөнө үлэни ыстыбы, сорё суоттах булан биридительство оҥордубу, өстөөх сами дьиикэ гена буоллубу. Эн утары улахан уоттаах классыах суһаанлыхтаах. Ан хааңыттан класс буолбуккун. Хаттааталаат, бидде күрэ түстэрбит эрэ. Колхозпутун тахсыбытынан барабыт хааданай, доҕор. Класс ыстаан аатына аатына, ыт курдук өлө-өлө, эһэ олорум мин бэр. Уоску эрэ, уоску. Нохоо хабырыыска, эһиги мин диэн ити тугун тылай нохоо? Бар дьоҥҥут арахсан ааһан арахсан ханна бараары гынаҕын? Биир быччаҕарар биир оҕуттаах өйдөөх киһи кэнниэхтэрбит иһэмээхсин. Өһүргэннибит эрэ, холкуоспута хоҥнору сыа тахсан истэхпитинэ, үүрэлиннэхпит ол дии. Биһиги бу барылыанньаны дьүүллэһэн баран уопсай мунньахха таһаарыахпыт. Кырдьыгы иһиинэн экин, эн былыргы олоҕу эргитиэххин баҕараргын хаалабат эбиккин. Ол иһин былыргы олох атаҕастабаллаах аатын эргиппиккин. Табаарыс Тыгыыров, эн колхозтан тахсарынан онньообор эрэ. Биһиги кулууттар буолбатахпыт, биһи дьиэлээх баһылыктарбыт. Биһи колхозтан тахсыахпыт суоҕа, айыттары даҕарыахпыт. Сүгүнэччи буоллахтарына. Оннук, оннук! Үлэ тохтуур буолуоҕайа. Ол оҕустарары кими булабыт? Тохтоон, тохтоон, үтүө табаарыстарымна гражданкалар, Дайыыла иһэр. Дьадай отараап! Охтоох тылгын бар дьоҥҥо иһитиннэр. Тохайдаан тартым бу. Мин алҕаспын бассыбыктыы билинэбин. Оннук ордук хайыамый? Аны сааһым тухары ити хара сордоох тылы Ити ханнык тылый? Ээ, оттон ити халлаан. Итини киинэ юхтун эбээт доҕоччу. Дьон туһу олохот, не кикпэтим ээ. Оппут хаалла. Оҕустара киһи туох буолла? Улахан кыалга буолла. Дайыла бэйэтэ оҕустардын. Сытыам суоҕа, олаанча киһини чугаһаппат. Кыыл барыа. Оппортунистан биһи кэккэбиттэн тахсааһын үөскээтэн чэгиэн советский ыччат солбуйуохтаах. Татыгыырап холкуостан таххыан иннинэ таһааран баран онно сукка биэрэххэ. Оттон эһигини былыргы олох сүдьүҥ тылыҥ умнуллубут үөхсүүтүн көбүппүт дьону көрбөппүт дуо? Эһигин орун көрүөхпүт. Оннук бутуар эппиттиэхпит. Эн миин бука кыттыа сылныма хабырылланы колхозтан бука хадаан үүрүөҥ суоҕа эн. Дьэ, онно муонта баарыс председатель Бүөтүр Кэмээл. Бу дьону бэрт дөбөҥнүк бырабыланы үһүллээ охсон бараҥын бу дьону иһитиннэрэ эрэ доҕор. Оннук, инник быһыыны мээлэ хаалларбаттар. Сасы үтүө күн буолсун. Ой, Дорана, ыраах тохсуолуна олоруохпут дуо? Чэ тураахта, оо, кытыгырас, үчүгэй да бэйэкэн, аны 5-6 сыл олорбут буолар. Никита, хата мин кыайдым. Дьөрү тоойуом, билимин кэпсээбит историям кэпсээ эрэ. Эбээ Дарья, ханныгы кэпсиибин? Чэ, эн эт. Мин хайдах кэпсиирбин иһит, төһө үчүгэй өйдөөбүт эбиппиний? Чэ тоойуом Никита, кыһын тоҕо буолбута, ону кэпсээ. Тугу да көтүтүмэ, хата бэҕэттэн тупсаран эбэн биэр. Былыр-былыр Айда көрдөөн кэллин да? Ээ, кэлэн. Олорун. Хайа Митя, ол диэки туох солун баар, кими көрүстү? Учуутал эйигин илдьиттиир, уолун оскуолаҕа манна аҕаллын диир. Мөссүйүөҥҥэ аҕыс оҕо миэстэтэ баарыгар 11 оҕо олорор. Эн уолгун 12-ис оҕонон ылар үһү. Бэйи эрэ доҕор, Сөдүөччүйэ, оҕобутун ыытыахха дуу, таҥаһа саба хайдаҕый? Ээ, ыытын да диэн, оҕолор атаҕастыахтара, ол сатаан сылдьа үһү дуо? Онно билэр оҕото буута уола баар. Бары да араа баран дьон буолан сылдьар ини. Микиитэ, учууталын иһин оскуолаҥ барыан этэ дуо? Барбаппын. Ээ, кэбис доҕоор, үөрэҕэ суох сааһын тухары биһиги курдук ыал хамначчыта буолуон дуу? Барбаппын. Эһиил да биэриэх баар этэ, кырата бэрт ээ. Оҕолор атаҕастыахтара. Ээ, кэбис доҕоор, тугун тылай? Эрдэ үөрэннэҕинэ, эрдэттэн биһиккитини иитиэҕэ. Кырата бэрт ээ. Баан, бу киһибин аҕаллым ээ. Хайа доҕоччуок, кыргата бэрт буолбут дуо? Аҕыыга тиийдэ, наһаа кытата оһол. Чэ, киллэрэн олордон көрүөххэ, туох тахсар. Олус хайаттатан кэбистин дии. Чэ, киир, чэ эрэ киирэн олордон көрүөххэ. Ханна да барыма, миин күүт. Сөп, мин манна олором, күүтүөҕүм. Эн кимҥиний? Ааппын бэккин дуу? Онтон Микиитэбин дии. Оттон мин кимминий? Эн дуо? Эн учуутал буолуоҥ. Сөп, учууталбын. Араспаанньаҥ кимий? Бэппин. Лэглээр уолун уолунабын. Лэглээр диэн ол хос аата ээ. Мин эн араспаанньаҕын ыытабын диэ. Оҕолоор, Лэглээр араспаанньатын ким билэрий? Суох. Чэ тоҕо буолуой, быһааран иһиэхпит. Мин чоху уолун уолунабын, Бүөтүр Сүөдэрэппин. Эн миигин кытта атастыы буолуон дуо? Буолуом этэ. Мин Лэглээр уолун уолунабын. Аны эн Микиитэ Лэглээр буолаҕын. Араспаанньата хобдото эбээт. Тоҥон хаалыыһы, сүүрэр эрэ бытаҥыһынан. Абааһы киһи. Бу уол күрээтэ, туттубут, тоҥон өлө сыста. Бу уол эйигиннээҕэр кыра да ытаабат, бахый да бачча улахан буолан эрээри. бэлэмнээх. Манна бэлэмҥэ олорон үөрэнэриҥ куһаҕан буолла дуо, Никита Бэтлээри? Аны мин эйин көйөр буоллум. Хайдах оҕото? Аҕан оҕобун көйө сылдьар диэбитэ. Уолаттар, аһы буола диэри анньа охсуоҕуҥ. Чэ мин бастакы. Кэлэр манна. Саҥаран да сайын. Балгыны буорсаны кээ биэрэр. Ити саҥа ыытыр. Кэннигинэн тур, бурайдааххын. Микиитэ, эйигин учуутал ыныа, байах суохха наада. Балабына борса, эйдэ! Микиитэ наһаа үчүгэйдик кэпсиигин дии. Бу киэһэ хата бэрт остуоруйалары истэрбит буолуҥ. Аһаа, Микиитэ элбэх остуоруйаны, элбэх кэпсээни билэр.